Õõlvastu teisipäev on enamasti pilves ilm, sajab vihma. Puhub lõuna ja edelatuul 7-12, puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +5 kuni +6 kraadi. Teisipäev on pilves olulise sajuta ilm. Puhub valdavalt edelatuul 5-8, puhanguti kuni 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +8 kuni +10 kraadi. Õõlvastu kolmapäev on pilves selgimistega ilm. Võib veidi vihma sadada. Puhub edela ja lõuna tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +3 kuni +5 kraadi. Kolmapäeva enne lõunal on pilves ja sajab vihma. Pärast lõunal sadu lakkab. Puhub läänekaare tuul 3-8, õhtul puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +5 kuni +7 kraadi. Õõlvastu neljapäev on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub lääne ja loode tuul 3-8, õhakul puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Neljapäeval on pilves selgimistega sajuta ilm, õhtul pilvisus hõreneb. Puhub valdavalt loode tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +5 kuni +7 kraadi.